Ikka on põnev messidelt teha värskeid ideenoppeid. Rootsi disain on eestlaste jaoks alati sümpaatne olnud. Ilus ei pea tingimata olema kallis ja lahendused on hästi läbi mõeldud. Palju oli messil kauni Rootsi mööbli kõrval ka disainerite, käsitöömeistrite nutikat näputööd, mis on ime ilus, kuid täiesti jõukohane valmistada ka ise. Igasugused vanad lõngad ja kaltsud saab võtta kasutusse, andes neile sootuks uus vorm ja uus elu. Olgu see siis vaip, padi, seinapaneel, vanadest vaibatükkidest uus tumba või padjakatte, toolipõhi. Käsitööd toob rõõmu ja ise tehtud asi on alati kordumatu. Soetades endale käsitöömeistri teostatud originaalasjakest, on tunne ikka erilisem kui masstoodanguga kodusisustades. Hea mõte valgusti disainiks. Juba olemasolevad, aga ehk kellegi jaoks liiga lihtsad või ära tüüdanud valgustid võivad saada uue ilme, kuplit või lambi jalga värskendades, seda siis tuttidega, paberistroosidega või ka kangaribadega. Samas ei pea ju ainult kuppel olema kujunduses fookuseks. Miks mitte näiteks ehitada okstest, vitstest või millestki muust uus ümbris igavale lambi jalale? Ei pea alati uut vaipa poest tooma ja kulutama, vaid võib ka vanad vaibad tükkideks lõigata ja uueks vaibaks muundada. Lapitehnikas vaiba palistus tükkide vahel ja ääristusena tugevdab vaipa ja seob teinekord liiga eriilmelised vana vaiba tükid kauniks tervikuks. Klassikaline skandinaavialik mööbel on alati jääv väärtus kõigile meile, kes me Põhjamaades elame. Lihtne on ikka geniaalne. Vaad siis, millised ajakirjahoidjad. Lihtne ja uudne, minimalistlikult ilus. Vaid nöör ja nupp, mille otsa on lihtne riputada nii ajakirja kui ajalehte. Vaimustav on messil mitmes kohas esitletud valgusti, mis taimedele head päevavalgust andes soovib hapniku tekkimist lisaks meie eluruumidesse, olles ise täiesti arvestatav valgusallikas. Sellisesse kuplisse võib toataimede asemel soovi korral muidugi istutada ka ürdid või teha lihtsalt endale sobilik kompositsioon. Miks mitte näiteks ise korjatud merekividest? Selline üllatavalt kompaktne lahendus võiks olla nii konverentsisaalis kui ka kodukontoris. Sellest tuleb juttu meie saates edaspidi. Mudelid saab katta erinevate viimistlusmaterjalidega, kookonid on omavahel ühendatavad, ladustatavad detailide kaupa. Samadest detailidest saab teha ka erinevaid uusi esemeid. Oma lugu on antud toote akustilistel omadustel. Akustilised paneelid on heaks abivahendiks nii korteris kui ühiskondlikus ruumis. Kui sein kostub läbi, ruum kajab või muud tavapärased akustika probleemid, siis kaunis tekstiillahendus seinal või elegantne puitribistik teevad oma olulise töö ära helide murdmisel ja ruum on kohe peale värskema ilmega mõnusam ja eesmärgipärasem. Trepp, mis peale põhifunktsiooni on ka raamaturiiul ja ka meeleoluvalgusti ruumis, teeb ikka rõõmu. Kui igal kodul oleval esemel oleks rohkem kui üks funktsioon, võib elamisega palju väiksema pinna peale ära mahutada. Ja ikka vana hea värvinipp. Aitab alati, ainult julged pealehakkamist, vaba nädalavahetus ja hea idee. Näiteks selline vana aiamööbel saavutab palju elavama mulje, kui keegi oma lemmikvärvid julgelt peale kannab. Kui aga vajate aktsentsemat mööbliaset diivani ette, kui selline minimalistik lahendus, siis kas pole vaimustav idee teha laua peale maaling, hoopis sellisest lauast, nagu teile endale meeldib. Selleks tuleks laud eelnevalt muidugi tumedaks värvida, et saavutada seda optilist efekti. Uued jalad teevad sellest pisut raskepärasest lahendusest kepsaka kohvilaua. Nutikas!